Tumbén ngigel di Keliki nyebrang di Setra. Sekondén sisiané ngereh, kontong emas ngereh malu. Banjar dia tengah dija, Pak. Nih, cang ngigel di Keliki, hal dia. Wah, Pak. Selat Setra kan. Nyén ngadeg saya. Aget. Ternyata Betara kan bisa mapek-pekan, ngujang iraga jelema sing bisa paek ngajak nyama pedidi. Né mencerminkan to setra né mapaekan to. Ida Betara dini biasa refreshing bila apa? Kurang setra né, niki napi niki, Pak? Adi mau tegeh niki gunung, apa gunung gumukan to. Ini tegeh nih, wah, gumunan to. Iraga di Bali dipersiapkan rumah yang jelas. Mungkin ja liuné ngelah umah tetep ukurannya 2 kali 3 mencelep di bambang. Mamue. Nah, kalau hidup jani to sombong-sombong sing ada nyandang sombongan. Apa iraga sombong sugih, sombong ulian dueg, sombong ulian mampu, tetap terakhir kita menjadi manusia akan kembali kepada pangkuan yang kuasa. Liu iraga ngelah baju, tetep di ajeng Ida Betara iraga adalah manusa pada tamu Ida Betara sing mengenal sugih, sing mengenal lacur, sing mengenal dueg, sing mengenal belong, sama-sama pada. Kalau semua niki ring Keliki semeton titiang sareng sami sebagai bentuk warisan leluhur, padahal selat semua itu Calonarang. So, ini sing dadi, oh, kan antik tuh. Itu guminé Payangan di Tegallalang, yang berpikir tuh. Kéngkén ya dueg leluhuré pidan tuh. Ini minum payas tuh. Sulit di semua di belakang. Cek, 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 cek. Adi belus batisé nunduk gini sih. Cara main ski air di situ. Oh, jalan setapak. Tenang, itu tadi bangké sing ngidang pules nih. Yén suba ané kéto jeg bujuh bungut ciné. Coba kunangan sih kéto. Tiang memang jujur, makanya suba juga ngalih kunangan jegég. Ané jelékan alih. Jegég liu timbal jegég. Coba ané jelékan alih. Jelékan di dalam desa rumah. Apa pemikiran hari raya ngelah kurenan jegég perawatan tinggi. Ke salon. Mikir nanding prasodan kan harus mengisi pensil alis. Ajak ngayah ke pura terus ini kan ngulak-ulak ngebut-but bulu alis. Tato alis. Amat sakti jelema kan. Betara ini berdua nyai, muanya ini jelek, alisnya ini tebelanga. Pang sing tampiasan matanya ini. Oh, bejelek. Alis hilang. Wah, cek tato ini. Cek mana-mana. Aku kan nggak paham sih. Menang nak lingsir, menang. Aduh, tahu luwung tongos geser, geser luwung ya tongos. Terus kuping double. Tiang jujur nepuk cewek-cewek kita nampura bukan munafik. Soal nepuk cewek-cewek tiang inget. Asal nepuk cewek kita jadi sandil ya. Jujur. Tapi ngajakin melali ngesakin ke sandil gitu. Iraga manusia nah sing munafik nih, makanya hidup nih pang harus santai, harus beres. Yén mula orang ibu nih demen melali, ya orang melali pang sing iraga cara apa dan mana cangak makecu. Suud ngemang pitutur, kéwala iraga milah ngajak somah timpal. Ini berat hidup ini. Makanya santai-santai kan, makanya melali ngajak somah timpal janjian. Yén gebuké bunguté nasib adané. Mun ya zaman jani lu nyén ke somah laki jalan akal iraga nih di Bali nih. Apa mawinan jani guminé uyut, kawan? Nak luh lebih liu kén nak muani. Ini luh lebih liu. Yén besik-besik mapasangan mantén, liu luh, cuman bagian. Makanya adalah permitraan. Mitra kerja dan mitra bisnis bareng-bareng, jadinya mulang pakelem jak mendem pedagingan. Hidupé amun tuan koné, maka leluh ajak muani harus nyidang bareng. Purusa kelawaning pradana, cétana kelawaning acétana, luh kelawan muani harus bersatu menjadi sebuah kekuatan yang utuh. Makanya yén buat utuh pasti kuat. Yén sing ngelah utuh, sing kuat. Harus tuh. Makanya mémé ngajak bapa, mémé, betén Ibu Pertiwi simbolné bapa, beduur akasa simbolné mémé ngajak bapa, ané ngadepang ujan. Yéh, pesu. Mémé di kamar, kéto masih i mémé betén, i bapa beduur, ané mesuang ujan. Ujan, ujan, ujan. Sisi pesu yéh, di tengah masih, oh yéh. Yéh, tuh, makanya ragané jeg demen atiné jaman jani nyak misi ujan, asal pada acara misi ujan, bersyukur. Yén pidan nak dua-dua pidan malih, pang ada krebesan ujan, satmaka Ida Betara suéca asung kerta, satmaka simbol pengejawanan ané madan nangun Sad Kertih. Ini di Bali nih, gubernurnya berdua kayak program nih, Sad Kertih Loka Bali, apa perputaran air menjadi tujuh bagian. Uling di pasih, yéhé menék ke gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih, di Gunung Ulung, yéhé jagané kén alasé, dadi Wana Kertih, kaénanga kolam kén alasé, dadi Danu Kertih, uling di Danu Kertih, ke pertiwi majalan ke guminé, dadi Jagat Kertih, uling di jagaté, maan manusané, dadi Jana Kertih, uling manusa, macelep ke tengah, Atma yang ketujuh, dadilah Atma Kertih, inilah bagian daripada proses nangun Sad Kertih. Jalan yéh nih. Makanya yéh uli di gunung majalan, ketemu ke pasih. Yéh uli di pasih, menék mebet, ketemu di tukadé, pertemuan yéh gunung kelawan yéh pasih, dadi luh. Oh, nah yéh nak luh. Makanya bila orang di tukadé di paluhé gitu lah. Paluh. Makanya nak yén bau pesu yéh, pesu peluh. Luh di yéh. Luh luah yéh. Yéh gunung, yéh pasih ketemu dadi luh-luhan. Makelo-makelo kabaos loloan, simbol wanita yang bijaksana. Nah, luh di yéh. Makala asal pun nak luh kanti mayéh. Tuh, boyo. Ngerti lah kamu. Iraga nak paling makmur hidup di zaman jani juga Covid suba ilang. Nah, ilang-ilangan awak ya kijek kadén sing tawang. Pidan mabangkes timbali plaibin. Tahu, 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 tahu. Gitu nak Bali pidan timbali mabangkes cara jani raga di Bali hati-hati nih. Sastra sudah mulai dipelintir-pelintir. Nak masangih suba mulai dadi potong gigi. Nah, ini masangih kan mengasah gigi bahasa Indonesia nih, lo lek-lek potong gigi. Nak Bali caling nih getebe pang nyak puntul, makala bungut nak Bali puntul. Mutgut timpal, wah. Mutgut nyama siteng, yén suba ada ané katos-katos sing bani mutgut. Makala raga aja nyama saling cegut. Saling. Karena apa nih macaling aéng? Rangda macaling aéng. Aéng apa rangda masangih? Pernahkah Sidakarya potong gigi menjadi sida muncul? Sing ada. Barong sing ada lo, konyo ané-ané aéng, aéng macaling makala ngaé raga kalangan dini Ida Betara pacang napak pertiwi nancep iraga taring, taring simbol ané madan caling, caling simbol wibawa, pang seken yadnyané berwibawa. Ini pang sing iraga bedik-bedik jani angon tenda, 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 jani misi tiing. Maka nak masangih nika jelek. Lu proses nak masangih. Mapandes, masekep, kalau macelep di gedongé nyekep pangkasak. Su di gedongé, tatah, rajah. Tang, tang, sang, sang, mang, mang, bang, bang, lembangin sing. Besuud lantas marajah, mara masangih. Setelah proses masangih, macelep, pang nyak saja aéng, celepang, ané madan bungkak nyuh gading, sabagat. Celep di balé gading, oh, makala balé gading nika berasal dari diing gading masaka papat. Jadi lén balé gadingnya yang penting kuning warnanya, setai bisa kuningnya. Makala ini yang Jawa ngomong yang oring-oring nyaman jani tompel aja motor. Kupel. Nah, singkat nak Bali sudah disingkat, élingang manggil mangku kayak kupel. Kude, kurang. Mangku Rapi kena kurap. Ku, tempel, su. Ring penabuh sanggar kénten anu gitu. Apa adan sanggar Sekaa Gong? Ayo, ayo. Apa adan? Hah? Si sekarang ngomong ragu-ragu. Hidup aja, Pak. Napi wastan Atu Cepeduh? Hah? Wah. Wah. Ring sanggar. Wah. Urusan. Ih. Nah, itu bengong oleh bungut barong. Aduh, si bungut sini. di Bali ini. Nah, yén ci bagus ini semua Pak. Hei, semua ci Pak, pada cai nyungkling gitu. Nyungkling. Itu jalan nih kacang wah, kebuang. Itu udah pergi no nyebrang sétro. Lewat selat. Nah, sedang main ada aja. Sedang sensitif. Urung-urung begitu kan, urung-urung begitu. Untung ada yang cantik-cantik sini ya. Kamu cantik deh hari ini ya. Aku ganteng ini. Kamu pasti heran lihat aku ya. Tumben lihat orang gingsulnya tujuh ya. Jangan anggut-anggut dia, ikut dia anggut-anggut. Kalau geser, saya dikit duduknya. Tadi geser. Cantiknya kelewatan. Mundur kamu lebih sedikit. Yang mundur gitu. Maka ini luar biasa, dijo cing alih penonton. Penontonnya berkelas. Kelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas A. Kelas ekonomi. Beden ini. VIP, VIP, dur di kul-kul. Kelas eksekutif. Eksekutif bejujuk. Kelas selat. Selat tembok. Dijo cing alih gang ini baru gang luar biasa, lén becupit mangsit. Cang liwat baru, wéh, cara di neraka itu bukan. Adi sing ngidang-ngidang, segini tuh, bahagia apa sih, Pak? Bone mangsit. Yo, ané kari cuma balik dong, yang nengok-nengok tuh. Iya, dia apa? Ngencah, ya ngencah. Oh, sambil kecil. Bisa mati timpalnya ngencah. Memang nih cara mencelep ngalih pura nih cara wahana liwat malu soroh serem. Di uling yéh tengah. Di tengah. Oh, jalan Payangan, lewat. Payangan. Hah? Tahu Payangan ini Tegallalang. Oh. Lewat yéh tengah, lewat sétro, melusuk lewat sétro, ninggal ajep-ajep. Lu nak melau tuh. Bener tuh, Bu. Cuk, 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 ini dah. Oh, ya, ya, oh, ya. Bareng liwat nih, serem. Ah, Ican lagi lewat, Ican terus juga lewat. Iya, dus kuné tarah. Udah ngabo canang, nunas, nunas, Ican mati nih kan dus, eh. Canang, eh. Canang ini. Wah, kéné nak semangat, makané luar biasa. Iraga jani maan ngatur ngayah dini di gumi Keliki, gumi yang luar biasa, penuh dengan semangat dan penuh dengan kreativitas. Tinggal di barong berkibar, misi ané ada barong berkibar. Barong mengudara. Barong layangan baru mengudara. Ya, tapi kan luar biasa, dijo ci main ngalih dekorasi kelabang pang misi muo-muo gitu. Cén muo-muo, jeneng jelema tuh. Mesti dekorasi. Balik kita kan di dekorasi. Jelema nengok tuh. Hebat, dijo ben ngalih tongos ngigel kéné, dijo mencelep kéweh. Uling ditu mencelep kéweh, kemo ngakon kéweh, pesu uling dini kéweh. Semua paling aman, Bro. Nak ngakonin sing ada. Nak ngajakin foto sing ada. Hanya ngajakin berangkat ada. Ayo ikut sini, sini. Tinggal si tinggal Déwa Ratu ngap misi dedari kéné nak kreativitas anak Tegallalang, coy. Bunga bisa jadi seperti air, sing cuma sing air pancor tiang biasa sih, iya. Ini, nah, ini. Air berbunga-bunga. Oh iya? Iya. Ya, oh. Oh, sing ngawang ini. Ini masih letak nih, letak nih, jegég ini, letak aja jegég ini, patuh. Mirip mukanya, coy. Hah? Nah, ngakuin, ngakuin gitu, nah, ya, ya. Ngakuin tunangan, awaknya ngoyong di sisi. Tapi sing ingin, gue suka gaya lu. Penabuh luar biasa. Dija ci ben ngalih penabuh ungker ngaben. Maksudnya, undang selem. Oh, mari selem ngaben gitu. Iya, dija ngalih biasa mau selem, undang ngaben. Wah, asal warna selem. Selem ngaben. Begitu plat motor ci selem tuh udah, saya ngaben aja. Iya, ada. Di, au. Sing, tuh, baju ci selem nih, sing kang ngaben nih. Dia masuk lihat nih. Ini dalam konteks udang. Ci pang nawang cang ngomong udang. Apa arti udang? Udang, udang terdiri dari dua kata. Udang, udang itu adalah bagaimana binatang itu mengirikan. Udang tuh. Coba deh, bro. Udang irikan tuh udang. Iya, makanya dia cuma mau udang, udang kan awang jenis udang. Bahasa halus udang apa? Dasar. Kuda ada jenis udang. Di udang itu ada jenisnya. Ada udang yang badan udang yang kene ada pemudaan. Ada udang yang badan darah kepak. Ada udang yang badan bebelatu. Apa dah buat sih? Terus yang maro. Iya, maro ini. Lo maro-maro budak nulis buku, maro udang darah kepak, belatukan. Ini cara bilang ini. Udang, udang. Di sini udang kena besar ini kan karena konsep udang adalah konsep mewindu, apapun yang diikat di kepala adalah proses mewindu. Udah orang udang. Semangku bilang ada sih, udang mau berongkos itu aja mas. Iya, mau belato kan, anjir, mangku tuh, mau belato kan, ada ya. Kemarin ada tahun 67 tuh. Tadi kita nih. Karena pidan harus mangkune sing dadi metutup. Tadi kita. Ini pabahannya saat maka siwa dua pintu keluar masuknya siwa disebut dengan keluwung geni. Oh, ini keluwung geni? Main di beden, eh? Keluwung pertiwi song gitu makanya macelana dalam sih tadi. Rumah cadok gitu kan. Iya. Ada ada kangku gejor umur 80 tahun, kén sih macelana kan. Mak itu, mak itu. Apa sih berbahaya tuh, dajan rumah aja kén ngayap gitu nama 3 bulan. Negak dur pelangkan, jadi ragan ngayap apa nama sarung gitu. Macelana sing negak dur pelangkan, pelangkan tikus sing isi ngayap jadi. Rawan. Cang berpikir keraung aku, kangku punapi nika. Siapa, siapa? Nggih, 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 maca siap gitu. Niki siapa aku? Sing gitu, nggih, nggih, ngedeng, ngedeng munyine. Napi, napi, siapa, siapa? Nggih, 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 cang maca. Niki kangku, sing gitu. Terus, oh, ternyata di beden pelangkane siapa telu ada. Berarti uling tunik blimbing kangku. Ci bungut dijangin nak tiga. Eh? Yen jumacang mangku nak beden enggak? Beden enggak? Beden. Oh, medikahan. Ye, beden karena keluwung geni itu harus ngasah beden. Yen suba dadi sulinggih. Hah? Yen suba dadi sulinggih malah dadi nganggon trap. Oh gitu? Ada nganggon dadi panggung, dini ibu menutup siwa dwara bempet. Hah? Itu malah dadi menek tingkat beda tingkat. Itu malah dadi memenekan. Cuma cuma bang, sing mangku sing bangkan gak di pelangkane. Oh, sing bang pelangkane di beden tuh? Den. Oh, yang di beden, beden aman. Sama semut biasa. Ada sama semut? Kira-kira kayak demi jam suruh ngantem sini mau mangku mah. Tadi kata 300 semut. Makanya gitu. Oh, udang tuh ada artinya. Udang, iya, angkala nang orang nih, ya. Ya, nane kene. Ini ada nih, ada badan pemudaan, angkala pemudaan nih kanan, teka besik, ane kiri. Adi oh, bisa kanan teka. Ane kanan nih simbol ane manan dharma, ane kiri simbol adharma. Angkala telu keteka udang, angkala nang tanying. Nih, ane tekan uli tengawan, simbol Ida Betara Wisnu, tekan uli tengepon, simbol Ida Betara Brahma. Ane muncuk tanying tuh adalah simbol Betara Siwa. Nih aba tuun, nih aba main, nih aba main. Dadi yang besik adané Trimurti. Itulah udang Bali yang sesungguhnya. Oh, berarti mesat Betara nih? Ah, makanya dini, angkala nak kenapa nak ke pura nemu udang. Kenapa udang? Nunggal nyenano, angkala dini, nak pang-pang fokus aku, nepu nama palian depan. Tak peduli. Gua nepu cewek. Yen cang ke pura banyak fokus, sing udang salo cang. Apa? Kurenan kena ajak fokus. Adi gitu? Asal dia bedik matang cai ini. Fokus utang tadi. Eh, ini nabi, Pak. Eh, nabi. Ini kepala suku. Gede, makan jago ya. Jadi orang bercanda, bercanda. Kepala suku tuh. Kepala suku. Ini, Bu, kepala suku Sekegong ini, yang ada macam-macam. Mah. Tuh, mangkok di belakang udah putih sih. Sih. Oh, di tembok. Si Kupit. Lo gitu. Angkala tuh, di madan pemudaan. Ane nomor dua. Ane nomor dua, ada nomor dara kepak. Dara kepak. Dara kepak itu kayak biasanya anggon ke pecalang bidang. Yang dara kepak itu nyén itu dadi nganggo. Ya. Sang nata ratu, sang aurat, angkala bidang mekepek besik ini. Ini mekepek sing nganggo pepudaan ini, ini kepek main besik, angkala sang nata ratu bidang. Nyén jalih sih di udang-udang drama gong, masih bisi lepek, bisi ke penangkep bumi tuh. Angkala nganggo dara kepak, yen mangku anggon beblatungan. Beblatungan. Kenapa dikoleng udang mangku di belakang? Ati muncul bisa lah beden. Karena mangku itu lebih mementingkan kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Angkala dia sing mau mantan mangku gitu. Aduh, Betara tiang nunas pang tiang seger, pang damu nilai pang bangku polone. Dia tidak gitu. Pasti mangku tuh, Betara. Niki damu paduka Betara ngatur pejanti mangka ledang, ratu ngicen seger, ipun koinan ipun baki, niki paduka Betara gitu kae. Semenjak dadi mangku uang cilok. Artinya kéto, angkala raga di Bali itu pang bisa. Cén budaya raga, cén budaya luar. Do raga. Cén budaya Bali. Ya, cén budaya Bali. Cang matakon kén cici bisa ngorang budaya luar. Budaya Bali banyak. Apa? Apa takon ci jenis budaya né kéngkén takon ci? Pakaian cén budaya Bali. Iya, pakaian budaya Bali. Nih, baju-baju. Gitu. Nyén ngorang né budaya Bali. Iya, ci nyén ngorang né budaya luar. Hah? Cang orang. Maksudnya? Men ci apa orang nih? Budaya luar. Budaya Bali. Acon buktinya? Di buktinya nganggo baju. Wah, sing. Ingat? Nak Bali itu sing ada nganggon baju karena produksi kain jarang terjadi di Bali, maka di Bali itu kan di tapih geng, dadi manggo ajak di kamben kelawan kampuh. Mulai muncul tradisi budaya luar, budaya Eropa, itulah mulai muncul baju. Kenapa ada baju? Apa baju? Kenapa? Apa? Baju itu terdiri dari dua kata, ba dan ju. Ba. Baju. Artinya? Lu apa baju? Lu bungut kuku. Lu beku bisi bungut. Ya. Lu beli bungutnya? Le. Kasar. Kasar bungutnya. Lu di pohon. Apa isi itu? Bungut pohon. Ini meninggi? Belum berapa? Betara kan tadi orang bungut pohon. Di, hau? Oh, Pak Haji dong. Sombong. Nah, kalau gitu, raga harus mencintai budaya Bali, raga melah cara jani ngen penyor, itu ngaji, gitu penyor, di presto ngadana, desa mau cara gitu jenis penyor nih. Nah, kalau gitu, nah. Udah ada macam-macam penyor. Penyor mesti nggak ada, Yan. Ini orang. Di cara ci udah ada penyor. Lu. Ada lu. Penyor yadnya. Penyor yadnya. Ada nak nganten, nak mesangih, lain penyornya. Oh, mulai-mulai, kan? Iya, nak menganten, dadua penyornya atep muncuknya besik, mesti sampean besik, manunggaling ané madan kaula Gusti, purusa kelawan pradana, jangkep dadi besik, simbol memenangkan sebuah perjuangan cinta kasih. Betul, ada yang, oh, jadi si kamu kan ada penyor. Ada penyor nak mesangih. Penyor mesangih, kan? Harus tiangnya nganggon tiang gading, minimal sanggahnya berdasar ben tiang gading, karena simbol tetaring, simbol wibawa, simbol ané madan. Makanya nak mesangih itu orangnya potong gigi. Aduh, nggak marah busan, cang orang dija ada potong gigi. Eh, mesangih itu potong gigi, Yan. Nah, iya, cang. Eh, dija-dija cing ada nak unang, mesangih, potong gigi gitu, cang kan. Takon, iya, nak mesangih itu nyangih pang engken. Nyangih itu pang mangan. Iya, motong tuh pang engken. Iya, ketap. Pang. Nak gudang ketap sih. Apa, eh? Nak ini mesangih nih. Ini mesangih. Ada angkat gigi itu nih. Maksud sih gigi? Mesangih orang kita. Cang nyatuang apa bedana potong gigi jang nak mesangih? Halo. Apa bedanya? Yang potong itu ngetap, mesangih itu. Ngetap gis-gis. Jangan mesangih itu ngetap. Yang mesangih itu ngetap. Tadi ngetap. Dija ada mesangih ngetap. Nah, coba. Yang ngetap tuh kan mesangih. Sangat ini benyah, ya. Benyah benci satuan. Sing ngerti. Ya. Nah, iya. Iya, nak mesangih nyangih pang mangan. Walung ya kadi tatit kembar. Iya. Caling itu pangnya tatit kembar, makan apa anggon nyangling? Apa? Gigin kilat anggon nyangling. Gigin kilat? Oh. Caling ngajak kuda. Caling jak kuda gigi maksud dia. Caling dua ke ada. Lu, kalau maksud lu. Ini lu nih. Lu caling soco gitu. Lu gunungnya soco. Apa nih? Dia rezeki jok. Bocor kan rezeki apa? Ilmu, cing ngerti, jangan ngomong, cing, jangan ngomong budaya, nih. Budaya. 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 Budi dan daya. Budi dan daya. Ini budi lah daya, eh. Cing ngerti. Berarti budi. Eh, budi nak akal, bocor. Akal, iya benar. Ini budi itu ngelah akal, makanya. Ganti mic, Cie. Ganti mic, Cie. Cie, ulin, Cang. Cang. Au. Mic, ganti. Sing ganti dengki. Engké. Nyén ngerenci, budi itu nyén kadén cia. Nyén budi. Makanya itu. Budi itu adiknya Wati, kakak Iwan. Tadi kita nih. Kita baca nih. Ini Budi, Budi kakak Wati ya. Tadi Budi kakak Wati, Wati kakak Budi, Iwan adiknya Budi. Ketika Iwan dan Wati berjalan, Budi kakak-kakak. Kenapa Iwan berjalan lalu Iwan kakak, Budi kakak-kakak? Benar. Benar. Nih, ngomong budaya. Budaya. Budaya, budi dan daya. Budi dan daya. Au. Nyén ngelah daya tuh. Manusia, eh. Nah, nyén ngelah budi, eh. Di manusia, eh. Berarti budi ngelah daya, eh. Manusia ngelah budi nggak daya. Wong lah kena kan sono. Ten, ten, ci minum Baygon bersama. Eh? Yuk minum yuk. Berarti kan jadi mau gini, gua sih ngerti. Ini cara motor Yamaha nih usak berat sudah dibenin gini. Si udah apa motor Yamaha? Berat, kalau motor jangan, Bang. Apa? Emek, emek, emek. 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 Oh, emek. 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 Apa emek? Em, em. Benar, benar. Ada lah motornya. Cek. Bukan, Cang. Bukannya Budi lah, Cang. Tapi Budi ini sangkut paut di dia. Sama, orang. Mana ngomong budaya, makanya Budi dan Daya. Budi, eh, belum. Nah. Blok, eh, blok, blok. Sama apa? Tidak ngomong budaya, Budi dan Daya, sama orang C, sama. Belum. Eh, blok, blok, blok. Belum, belum, belum. Tapi udah yang cici padol, cici lengah, Cik. Cici lengah, cici belum. Belum, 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 belum. Yo, belum. Kena mesti apa, weh? Cang, gua dong. Cang, lu mau gaya, cang dua kan, cang, Cik. Kok tahu lagi? Berarti sing menyambung ajak Budi, ajak Daya. Ajak Wati sing menyambung. Nemu blok ya lengah, ada si Budi itu. Blok. Cang lengah. Mari kita membuat paguyuban. Lengah blok. Blok. Lengah blok apa mupu? Ih, ciki jauh. Mulai. Boleh. Ini mulai gini. Wijo deh, Ci. Macamnya aja jadi nih. Wati. Dua aja. Wati aja. Dua aja. Kengké maksud sini. Siapa ada aja jadi nih? Benar, Pak. Mesti undang mulai. Mesti belum, kan, Pak? Lengah, Ci, ini belum. Ci dua. Berarti dua Ci aja ini. Macam milu di mobil, Ci, eh? Ah, dua Ci aja mulai. Kengké maksud Ci, eh, cang milu, jadi cangnya aja mulai. Dua Ci aja mulai. Mobil sing dua mobil Ci ya? Cara numpang, no? Iya. Lu numpang. No. Aja dua, kan? Nah. Oke. Cang belum, belum. Manusia marebusan ngoto aja nih, bebol. Nah, cang belum. Benar. Hah? Ci belum, cang belum. Belum. Kita buat persatuan. Belum, belum. Oh, men, Ci, Ci, lemah, Ci, Ci. Jadi wow, kan? Ingat. Ingat. Belum. Ci, banyak cang, Ci. Enggak, enggak, yo. Mobilnya yang lah. Iya, nyupirin, kan. Ya. Salah gua. Gue ingasan berubah nih. Sini, kan. Salah, kan. Kita buat persatuan. Lengah, lengah. Oke. Ajak, yo. Mulai. Tuh aja, yo. Hei, mulai, mulai. Tuh aja, yo. Tuh aja, yo. Mobil mecil lah. Nah, mobil cang. Mun? Kunci ya, Bu. Mula, mula. Iya, iya, kok kunci. Gini, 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 gini. Nah, kalau tuh ngaku dua kedidian, tuh ngapan di balai blok, aneh tuh perlu madan-madan simbiosis mutualisme, sama-sama memerlukan, sama-sama saling menguntungkan. Si dua boleh, pulau belum. Kunci, kan? Cang belum, dua, pulau dua. Ayo, yo. Si lengah, dua, pulau belum. Cuman dua nih. Nah, sing dong, si dua. Ya, eh, begitu cang mulai, eh. Kunci cang, ya apa, buang mulai. Makanya, kenapa? Gong ini. Gong remaji, jadi gong nih gamel, ngigal, boy, lek mati dia. Ngigal gamel sih. Lagi aja sih, ini nah. Orang ngigal gamel, eh? Iya, Bang, gamel, baru mana cing ngigal? Benar, orang ngigal gamel, ngigal gamel. Sing, yo, gamel, malu, orang cing ngigal. Yo, di dan, di dan, eh. Yo. Di dan, eh. Nyo, nyo, suka gong. Penabuh, eh. Oh, nah, nah, kadang kan. Ida nunas ring sekaa gong Tri Hita Karana. Tri Hita Karana nang ngeladan, takon adan. Apa namanya? Ngok. Sekaa gong apa? Ngok. Eh? Ngok. Apa? Wiro. Wiro Yohano. Wiro Yohano Bakti. WYB. Wayah. WYB. W. Wiro Yohano Bakti. Wiro artinya satria. Yohano artinya pemuda. Bakti adalah orang yang memiliki budi pekerti untuk bakti kepada Sang Hyang Widhi. Itu artinya, sing cang matakon tadi ngomong di mana? Iya. Kok ngomong apa nih? Oh, ini aja. Wira, Wira, Wi, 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 Wi. Wira Yohana Bakti. Wi, Widya Brata. Ah, ini Widya Brata. WYB, Wira Yohana Bakti. Wira Yohana Bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi, Tuhan Yang Maha Esa, Pengasih dan Penyayang. Itulah, akulah pendukungmu. Mulai kuat. Nah, nah, gamelan, gamelan, gamelan. Dia ngudiang sesat. Lapangan, ya apa? Dapat ngedikin juga. Sakeran yang mau beli mau. Luung saya gambarnya. Gambar ini. Ya. Ini gambarnya sebenarnya, ini yang gede kecil. Ya. Luung saya, luung. Ada apa ini, Danang? Kenapa blusukan begitu? Kamu gimana ini? Kiap badanmu? Mula mondok apa mau peludutan? Jangan sampai salah lagi. Ya, tahu kamu boleh dari itu. Boleh kok bersama-sama. Jangan salah lagi, jangan salah. Nah, itu dia. Nah, sudah lagi itu. Aji Putu pertama itu gambar. Depok, beli tuh. Oh, lu dong. Ya, ayo. Wah, kita belakang dulu. Ini ada nih gamelan pelegongan. Pelegongan saya, yo. Saya lima. Oh, ratu. Aja lima kan gamelan legongan. Tolong dijaga lagi, Pak. Mungkin gamelan melas aja. Jago sih, sing gede-gede gitu lah. Aja tuh gamelan jago. Memangnya jaga gawang. Gamelan jago. Aduh. Nih, di luwung nyén gamel, di cicing kali nyén gamel. Ini saya punya nyén gamel. Udah pindah dia. Semua, semua. Iya, iya. Luwung kan proses itu luwung, Bu. Becek, yuk. Nepuk kobra kan nangkep siap. Jani kéné. Iya. Iraga suba nawang kéngkén gumi madan dini di Singa Mandawa, lah, buroné mati. Saja. Oh, ada narapidana mati. Buron, buron, sing buronan. Semua binatang yang diubuh. Diubuh, dipelihara. Dipelihara oleh manusia, begitu juga binatang yang ada. Binatang peliharaan dan binatang yang lepas mati semuanya. Nah, itu. Maka dari itu, mari kita tangkilkan kepadanya. Tangkil ring Ida Bendésa.